Տէր Յիսուսի անունով կ'ողջունեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր, եւ Աստուծոյ սրտանց փառք կու տանք, որ այսօր անգամ եւս առիթ ունինք Աստուծոյ խօսքը լսելու։ Շնորհակալ ենք, որ Տէրը մեզի այսպիսի առիթներ կը շնորհէ, եւ մենք Աստուծոյ խօսքով մեր հոգիները կը սնուցանենք եւ մեր հաւատքը կը կառուցենք Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Ուրեմն, Առաջին Թեսաղոնիկեցւոց 2-րդ գլուխին 12-րդ համարը գրեթէ վերջացուցած էինք, ուր առաքեալը կ'ըսէ. «Այնպէս կը յորդորէինք ու կը մխիթարէինք եւ վկայութիւն կը դնէինք, որպէսզի դուք Աստուծոյ վայելածին պէս քալէք, որ ձեզ իր թագաւորութեանը ու փառքին կանչեց»։ Այս ուղղութեամբ խօսեցանք։ Փառքին կանչեց խօսքը ցոյց կու տայ Աստուծոյ թագաւորութեան մէջ եղողներուն դիրքը, որ խիստ բարձր ու փառաւոր է։ Եթէ կարդանք Առաջին Պետրոսի 5-րդ գլուխին 10-րդ համարը, հոն կ'ըսէ. «Ամէն մէկը», Առաջին Պետրոս 5:10, «ամէն մէկ ինչ տեսակ շնորհք որ առաւ, զանիկա իրարու մատակարարեցէք», ներողութիւն, 5:10, 4:10 կարդամ, եւ կ'ըսէ. «Եւ բոլոր շնորհաց Աստուածը, որ մեզ իր յաւիտենական փառքին կանչեց Քրիստոս Յիսուսի ձեռքով»։ Ինչ հիանալի կանչ մըն է այս, ինչ փառաւոր դիրք մը մենք ունինք Քրիստոսի մէջ։ Բոլոր շնորհաց Աստուածը մեզ իր յաւիտենական փառքին կանչեց Քրիստոս Յիսուսի ձեռքով։ Ցաւալի երեւոյթը այն է, որ մարդոց մեծամասնութիւնը Աստուծոյ կանչին, անոր կողմէ եղած հրաւէրին ոչ կ'ըսեն, կը մերժեն ու կ'ընտրեն աշխարհի վաղանցիկ կեանքը իր սուտ ուրախութիւններով, որ չեն կրնար սիրտը խաղաղեցնել։ Ինչքան մարդուն միտքը խաւար ըլլալու է, որ այսպիսի փառաւոր հրաւէրին ոչ ըսէ։ Սիրելիներ, մարդիկ դժոխք պիտի երթան ոչ թէ անոր համար, որ չար էին, հապա անոր համար, որ Աստուծոյ հրաւէրը ու անոր կանչը մերժեցին։ Չհաւատացին, որ Աստուած զիրենք իր յաւիտենական փառքին կը կանչէ, չհաւատացին, սակայն առասպելներու եւ փուճ փիլիսոփայութիւններու հաւատացին։ Ինչ մեծ ողբերգութիւն է այս։ Դժոխքի մէջ շատ աւելի բարի ու ամէն տեսակ կրօնասէր մարդիկ պիտի գտնուին, քան թէ չար մարդիկ։ Շարունակենք 10-րդ համարը, կ'ըսէ. «Ասոր համար մենք ալ անդադար կը գոհանանք Աստուծմէ, որ մեզմէ Աստուծոյ խօսքը լսելով ընդունեցիք, ոչ թէ իբրեւ մարդոց խօսքը, հապա ինչպէս ճշմարտապէս է Աստուծոյ խօսքը, որ նաեւ կը ներգործէ ձեր մէջ, որ կը հաւատաք»։ Առաքեալը կը հաստատէ, որ իր քարոզած աւետարանը Աստուծոյ խօսքն է, եւ Թեսաղոնիկեցիք ընդունեցին զայն որպէս Աստուծոյ խօսքը ու ոչ թէ մարդկային մտքի մէջ յղացուած եւ յայտարարուած խօսք։ Եւ ան իր գոհունակութիւնը կը յայտնէ, առաքեալը, անոնց ընծայած հաւատքին համար։ Առաքեալին քարոզած աւետարանը շատ պարզ ու հասկնալի էր, այնքան պարզ, որ հեթանոսներ նոյնիսկ հասկցան ու երբ հաւատք ընծայեցին, փրկուեցան։ Ինչէ՞ն փրկուեցան։ Մեղքի, սատանայի զօրութենէն եւ անոր իշխանութենէն։ Միշտ յիշելու ենք, որ աւետարանին մէջ զօրութիւն կայ մարդուն վերստին ծնունդ տալու, սիրտը փոխելու եւ կեանքը յեղաշրջելու։ Առաջին Պետրոս առաջին գլուխին մէջ, հոն եւս կը հաստատէ Պետրոս առաքեալ մեր ըսած ճշմարտութիւնը։ Կ'ըսէ, Առաջին Պետրոս 1:23. «Նորէն ծնած ըլլալով, ոչ թէ ապականացու սերմէն, հապա անապականացուէն»։ Ի՞նչն է այդ անապականացու սերմը։ Շարունակելով կ'ըսէ. «Աստուծոյ կենդանի ու յաւիտենական խօսքովը»։ Իսկ Հռոմայեցւոց թուղթին մէջ ալ Պօղոս առաքեալ այս ուղղութեամբ խօսելով կը հաստատէ Աստուծոյ խօսքին մէջ, թէ զօրութիւն կայ, Հռոմայեցիս 1:16, կ'ըսէ. «Վասն զի ես ամօթ չեմ սեպեր աւետարանը, քանզի Աստուծոյ զօրութիւնն է այն, բոլոր հաւատացեալներուն փրկութեան համար»։ Բոլոր հաւատացեալներուն փրկութեան համար։ Այսինքն, երբ մարդը հաւատք կ'ընծայէ իր լսած աւետարանին, այդ աւետարանին մէջ զօրութիւն կայ հաւատացողին սիրտը փոխելու եւ կեանքը յեղաշրջելու։ Մարդիկ պարզ ու մաքուր աւետարանը լսելու կարիք ունին այսօր։ Եւ Աստուած կ'ակնկալէ եկեղեցւոյ բեմը բարձրացող ու խօսող քարոզիչներէն, որ անոնք խօսին Աստուծոյ խօսքը ամենայն պարզութեամբ, որպէսզի տգէտներն անգամ հասկնան։ Աւետարանին զօրութիւնը իր պարզութեան ու մաքրութեան մէջ է, այսինքն՝ ոչ աղաւաղուած, այլ մաքուր եւ յստակ։ Ցաւալի երեւոյթ մըն է, որ մարդիկ աղաւաղուած աւետարանը աւելի հեշտութեամբ կ'ընդունին, քան թէ ճշմարիտ աւետարան։ Շարունակելով առաքեալը կ'ըսէ, որ նաեւ կը ներգործէ ձեր մէջ։ Յունարէն բնագիրը «ενεργείται» կ'ըսէ, «ενεργείται», որ կը նշանակէ գործով կ'արտայայտէ։ Երբ խօսքը լսողը հաւատք կ'ընծայէ իր լսածին, Սուրբ Հոգին խօսքը որպէս միջոց առնելով անոր ներսիդին կը գործէ եւ կենցաղի մէջ գործով կ'արտայայտէ։ Գործը խօսքէն ազդեցիկ է միշտ։ «Ενεργείται» կը նշանակէ նաեւ շինել, մաքրել, նորոգել։ Երբ Աստուծոյ խօսքը կ'ընդունինք, կը շինուինք, կը մաքրուինք ու կը նորոգուինք։ Որքան փառք պէտք է տանք, որ Աստուծոյ խօսքը մեր ձեռքերու մէջ ունինք, պէտք է կարդանք, պէտք է սերտենք, պէտք է խորհինք։ 14-րդ համարը առաքեալը կ'ըսէ. «Քանզի դուք, եղբայրներ, նմանող եղաք Աստուծոյ եկեղեցիներուն, որոնք Հրէաստանի մէջ են Քրիստոս Յիսուսով, վասն զի դուք ալ նոյն չարչարանքները կրեցիք ձեր համազգիններէն, ինչպէս անոնք ալ Հրեաներէն»։ Աստուծոյ եկեղեցիները ըսելով կ'ակնարկէ տեղական եկեղեցիները։ Քրիստոսի եկեղեցին մէկ է որպէս մարմին, անտեսանելի, տիեզերական, զոր իր արիւնովը ծախու առած է։ Այս ուղղութեամբ, եթէ կարդանք Յայտնութիւն 5-րդ գլուխին 9-րդ համարը, կ'ըսէ. «Եւ նոր երգ մը կ'երգէին ըսելով. "Արժանի ես դուն այդ գիրքը առնելու եւ ատոր կնիքները բանալու, վասն զի մորթուեցար ու մեզ ծախու առիր Աստուծոյ քու արիւնովդ, ամէն ցեղէ ու լեզուէ եւ ժողովուրդէ ու ազգէ"»։ Առաջին Կորնթացիներուն մէջ եւս կը կարդանք, Առաջին Կորնթացիս 6:9-էն 20 համարները, կ'ըսէ, 19-էն 20. «Չէ՞ք գիտեր, որ ձեր մարմինները տաճար են Սուրբ Հոգիին, որ ձեր մէջ է, զոր Աստուծմէ ունիք, ու դուք ձեր անձին տէրը չէք, քանզի գնով ծախու առնուեցաք։ Ուստի փառաւորեցէք զԱստուած ձեր մարմիններուն ու հոգիներուն մէջ, որոնք Աստուծոյ են»։ Բոլոր տեղական եկեղեցիներու մէջ միայն անոնք Քրիստոսի մարմինին կը պատկանին, որոնք վերստին ծնած Յիսուսի արիւնով ծախու առնուած են, Աստուծոյ կենդանի խօսքովը, անապականացու խօսքով նորէն ծնած են։ Տէր Յիսուս իր արիւնով ծախու առած եկեղեցին վեր պիտի յափշտակէ ու ոչ թէ բոլոր տեղական եկեղեցիները իրենց 1001 անուններով։ Հարցումը զոր կը ծագի. «Ես Քրիստոսի մարմինին կը պատկանի՞մ։ Ան զիս իր արիւնովը ծախու առա՞ծ է։ Կը յիշե՞մ տեղ մը, օր մը, որ Աստուծոյ խօսքը մէջս գործեց եւ զիս նորէն ծնիլ տուաւ, իմ հոգիս կենդանացաւ, վերստին ծնաւ իմ մեռած հոգին։ Ի՞նչ օգուտ լաւագոյն համայնքին ու եկեղեցիին պատկանիլը, եթէ Քրիստոսի մարմինին չեմ պատկանիր։ Իսկական ողբերգութիւն է։ Եթէ բաղդատենք Տէր Յիսուսի խօսքերը, զոր Պետրոսի ըսաւ. «Այս վէմին վրայ պիտի շինեմ իմ եկեղեցիս», Մատթէոս 16-րդ գլուխին մէջ, 18-րդ համար, այստեղ ըսուած առաքեալի խօսքերուն հետ եթէ բաղդատենք, ուր կ'ըսէ Աստուծոյ եկեղեցին, յստակ կ'ըլլայ, թէ ինչ կը նշանակէ եկեղեցի։ Տէր Յիսուսի հիմնած եկեղեցին Աստուծոյ եկեղեցին է, այսինքն՝ անոր կը պատկանի։ Աստուծոյ մտքին մէջ յղացուած, ծրագրուած ու հաստատուած բան մըն է։ Եփեսացիս առաջին գլուխի մէջ, 3-էն մինչեւ 14 համարները այս եկեղեցի մասին կը խօսի։ Կարդացէք, դուք կարդացէք, Եփեսացիս 1, 3-էն 14։ Պատմութեան մէջ մարդիկ հազար ու մէկ անուններով եկեղեցիներ շինած են եւ իրարու հետ մրցակցութեան ելած, մինչեւ իսկ իրարու անդամներ կողոպտած են, զանազան միջոցներ գործածելով, զանոնք հրապուրել ուզած են ու մեծ պարծանքով կ'ուրախանան իրենց շինած եկեղեցիով։ Ասոնք աւելի իրենց եկեղեցւոյ անունին կը ծառայեն, քան թէ Աստուծոյ։ Եւ մարդիկ շուարած կը հարցնեն, ո՞րն է ճշմարիտ եկեղեցին եւ հաւատացեալը։ Ուրախ լուրը այն է, որ Աստուած գիտէ իրենները ու կը ճանչնայ զանոնք, իրենց անուններովը կը ճանչնայ։ Ան ամենագէտ ըլլալով մեր նման ոչ կը շուարի, ոչ ալ կը սխալի։ Մեր Տէրը ըսաւ. «Ես կը ճանչնամ իմիններս ու կը ճանչցուիմ իմիններէս»։ Շարունակելով առաքեալը կ'ըսէ. «Վասն զի դուք ալ նոյն չարչարանքները կրեցիք ձեր համազգիններէն»։ Չարչարանքներ կրելը քրիստոնէական հաւատք ունենալո՞ւն համար։ Այդպէս կ'ըսէ, չարչարանքներ կրեցիք։ Այդ ալ նոյն ազգին պատկանողներուն կողմէն։ Այո։ Ինչպէս որ հրեաները, որոնք քրիստոնէութիւն ընդունած ըլլալով իրենց մոլեռանդ ու աւանդապաշտ ազգակիցներուն կողմէ կը չարչարուէին եւ հալածանք կը կրէին, նոյնպէս ալ հեթանոսներ իրենց ազգակիցներուն կողմէ կը չարչարուէին։ Առաքեալին այս խօսքերը խորթ կրնան թուիլ այն հաւատացեալներուն համար, որոնք քրիստոնեայ երկիրներու մէջ կ'ապրին եւ ազատութիւն ունին ապրելու եւ իրենց հաւատքը հռչակելու, թէեւ այդ օղակն ալ երթալով կը սեղմուի։ Սակայն առաքելական շրջանին չարչարանքները, հալածանքները հաւատացեալներուն կեանքին անբաժան մէկ մասը դարձած էր, մինչեւ Կոստանդին կայսր գահը բարձրացաւ, երրորդ դար։ Այդ ժամանակաշրջանին Քրիստոսը ընդունիլ չարչարանքներ, նեղութիւններ դիմագրաւել կ'ենթադրէր։ Եպիսկոպոսի պաշտօնը ստանձնել մահը դիմագրաւել կ'ենթադրէր։ Պօղոս առաքեալ, երբ եկեղեցիները կ'այցելէր, կը կարդանք Գործք Առաքելոց 14-րդ գլուխի մէջ, հաւատացեալները յորդորելով անոնց սիրտերը կը հաստատէր ու կ'ըսէր. «Շատ նեղութիւններով պէտք է մեզի Աստուծոյ թագաւորութիւն մտնել»։ Կարդացէք նաեւ Փիլիպպեցիս առաջին գլուխը։ Որովհետեւ հալածողը մէկ է՝ Սատանան, եւ Յիսուսի հետեւողներն ալ մէկ են, ըլլայ հրեայ, ըլլայ հեթանոս, անոնք միացած Քրիստոսի մէջ մէկ են, բնական է, որ Սատանային թիրախը պիտի դառնան։ Անուրանալի ճշմարտութիւն է, որ մոլեռանդ աւանդապաշտը, գաղափարապաշտը եւ կոյր կրօնամոլը մեծ պատուհաս են աշխարհին։ Պատմութիւնը կը հաստատէ։ Որովհետեւ Սատանան այս դասակարգի մարդոց կը գործածէ իր աւերիչ ծրագիրները գործադրելու համար։ Մոլեռանդ աւանդապաշտը կը գործածէ, գաղափարապաշտը կը գործածէ եւ կոյր կրօնամոլը։ Այս երեքը Սատանային ձեռքի մէջ գործիքներ դարձած են։ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք 15-էն սկսելով։ Այսքանով բաւարարուինք, Աստուած մեզի իմաստութիւն եւ զօրութիւն տայ, որպէսզի կարենանք հաւատարմութեամբ իրեն համար ապրիլ եւ իրեն ծառայել։ Եւ երբ զանազան չարչարանքներ կը կրենք մեր հաւատքին համար, անակնկալի չգանք, հաշիւի մէջ առնենք, Յիսուսի հետեւողը խաչ պէտք է կրէ։ Այնպէս որ այս ուղղութեամբ փառք կու տանք, որ Սուրբ Հոգին ալ մեզ պէտք եղած զօրութիւնը պիտի պարգեւէ, որպէսզի կարենանք յաղթական քրիստոնէական կեանքեր ապրինք։ Իր փառքին համար, ամէն։